שלום עליכם, אָט בין איך, אליסע טשע, און איך וועל אײַך נישט דערציילן ווי שווער איז געווען דאס לעצטע יאר. איך וועל אײַך נישט געבן די עצות פאר פראדוקטיווע קאראנטין אדער פאר שפארונג פארברענגען, ווייל איך בין דער מענטש ווער האט די צייט פארברענגט קוקנדיג לעסבישע טיקטאק קאמפילאציעס אויף יוטוב. אט האט איר דאס. זייט איר צופרידן? און טאקע אויף יוטוב און נישט אויף טיקטאק ווייל איך בין אויך אזא מין מענטש ווער קאמט מיט פראגרעס און לאד נישט אראפ דעם app צו זיך נישט דא פארלירן און צו נישט פרעסן אזוי סאך content פון דעם, וואס ברענגט מיך צו שוין אויף אנדערע אדיקטיווע apps. Okay. צוערשט זאל איך זאגן אפאר זאכן. יא, דער ווידעא איז נישט פון אלע לעסביאנקעס און אנדערע פרויען און אומצווייג מענטשן וואס האבן ליב פרויען און femmes. איך וועל קוקן וואס האב איך געפונען, און דאס זענען, ווער האט געוואוסט, מערסטנס יונגע מאדישע מענטשן פון פאראייניגטע שטאט, דאס איז א געוויסע עולם פונעם געוויסן app, און האב איך זיך דארטן אפילו נישט רעגיסטרירט, טא קען איך נישט גוט זוכן, דאס איז נישט קיין פארזוך צו פארשן, יא, איך האב נאר א הנאה, איך מאך נאר שפאס, איך קוק אויף patterns און איך ווייס נישט, דאס איז אלס נאר טיפישע זאכן וואס אוואדע קענען נישט פון אלע מענטשן עפעס דערציילן, יא? איך וואוין אין קאלינגראד, דאס איז אין רוסלאנד, און אוודאי האב איך נישט העטערא פרויען פריינדינען דא, אבער די סובקולטור וואס האב איך דא געזען אויף טיקטאק קאמפילאציעס, דאס איז פאר מיר נאר פון אינטערנעץ און נישט פון מיין פיזישע טאג טעגליכע לעבן, און איך בין אפילו נישט זייער טיף אין דעם content אויף אינטערנעץ. יא, איך ווייס נישט קיין סאך, אבער איך בין טאקע קוויר און איך בין דאך אינעם קווירע קהילה, אבער פונעם ווינקל פונעם, נו, פון דעם ווינקל וואו בין איך גראד. וואס קען איך זאגן מיט זיכערהייט? איך האב ליב פרויען און ווייבליכע מענטשן, וואס אמת איז אמת, דאס איז טאקע יא. מיין גאנצן לעבן האב איך ליב, okay יא, האט איר פארשטאנען. Hey, איך רעדאקטיר איצט דעם ווידעא. נאך א זאך, אינעם סוף דעם ווידעא איז דא א קליינע איבערראשונג פאר אייך, איך וועל ווייזן אפאר קליידער אין מיין fake טיקטאק, און אויב איר וועט דאס ליב האבן, און אוודאי אויב איר האט מעגליכקייט, ביטע לאזט איבער צו ארגאניזאציעס וואס העלפן פאליטישע ארעסטאנטן אין רוסלאנד, ווייל זיי דארפן מער הילף איצט. מער ווי 10,000 מענטשן זענען געווען ארעסטירט אינעם חודש, און יא, ס'איז אמת'ע רעפרעסיעס. די לינקלעך זענען אין דיסקריפציע, און מער info וועל איך דערציילן אינעם קומענדיגע ווידעא, אויב איך וועל כח האבן אויף פאר אלץ דאס. יא, צוריק צו לעסביאנקעס. Let me try to guess your exact situation right now. You're probably getting gayer by the day. And if you're anything like me, it's probably because during this quarantine for the last 3 days, you've been watching nothing but hot girls on TikTok. Am I wrong? 'Cause welcome to the club! ביסטו טאקע גערעכט, וואס אמת איז אמת, יא יא, און דאס איז דאס ערשטע וואס האב איך געוואלט זאגן צוערשט. מענטשן גייען ווילד אביסל, אן פיזישע קאנטאקטן און נישט נאר סעקסועלע, זענען אסאך מענטשן, כאטש אוודאי נישט אלע. נישט אלע, okay, זייער אומצופרידן, נישט אלע מענטשן, אבער. מאנכע מענטשן זענען נישט צופרידן. יא, און libido גייט אראפ. ס'איז פשוט מיין היפאטעז. ס'איז עפעס ווי א פארלוסט פון פאזיטיווע סטימולאציעס און פיינע פילונגען, מיין איך. און וויבאלד די מענער האבן איצט אביסל נאסע רעפוטאציע, זוכן די מיידלעך אנדערע מיידלעך אויף אינטערנעט. און יא, אוודאי נישט נאר מיידלעך, queers פון אלע מינים זוכן עמיצן ווער איז נישט א cis-מאן. דארף איך זאגן אז די סעקסואליטעט איז טאקע פליסיג און biphobia איז שטארק. נישט אלע מענטשן ווייסן אז ביסעקסואלע און פאנסעקסואלע מענטשן עקזיסטירן. אזוי גלויב איך, סאפישע קהילה קען וואקסן זייער אסאך. אנטשולדיגט מענער, אבער איר האט דאס זעלבסט געטון מיט גוואלד און שלעכטע האלטונג. גוטע מענער וואס הערן דאס וויסן וואס רעד איך און וועלן נישט אין כעס זיין פאר די ווערטער, ווייס איך. יא. Holy fuck, I think she might be the one. There's something about her, I just can't describe it. Tits. יא, דאס איז עס. דאס איז וואס האב איך דערציילט. איך וועל זאגן איינמאל און ווייטער וועל איך דאס נישט איבערחזרן. יא, אלע וויסן אז זענען דא גוטע מענער. קיינער זאגט דא אז יעדער איינער מאן איז א מאן. איז א מאן, יא. קיינער זאגט דא אז יעדער איינער מאן איז א ממזר. דאס זענען נאר וויצן, באזירטן אויף דער אמת און. נו, ס'איז א ווידעא וועגן לעזביאנקעס, קענען מיר איצט אויפהערן רעדן פון cis מענער? יא, א דאנק, א דאנק. יא, נאך א זאך וואס לעזביאנקעס טון איז זאגן זיסע קאמפלימענטן און שיינע ווערטער צו מענטשן וואס האבן זיי ליב. Wow! זיי אפט מאכן TikToks וואו זיי דערציילן ווי קלוג, שיין און פרעכטיג איז אירע באליבטע. מער אפט, גלויב איך, קען מען זען נאר TikToks וועגן ווער איז א top און ווער איז א bottom. Bottom? טרעפט דא אין קאמענטארן, בין איך א top אדער א bottom? וואס איז פאר מיר אויך אינטערעסאנט און אויך איז דאס זייער פאפולער אויף TikTok, לעסבישע מאדע. איך האב מאדע זייער ליב און ספעציעל queer מאדע איז אזוי שיין. נו, אפשר נישט אלץ איז מיין טעם, אבער דאך. די מאדע בייט זיך אוודאי במשך פון דער צייט. אט דער TikTok ווייזט אין קורצן ווי אזוי. זענען דא קלאסישע זאכן, פון זיי קענט איר זען אפאר ווידיאוס אויף YouTube. איך רעקאמענדיר די יוטובערשע וואס איך קוק, טעיא הייסט זי, זי איז וויציג און איך האב זי ליב. איך האב אפילו געפונען א רשימה פון קליידער וואס מוזן האבן לעסביאנקעס, כאטש איין זשילעט, אפאר גאטקעס, אסאך געקרעצלטע העמדער אוודאי, אן אפיציעלער אנצוג, און כמעט מיט אלץ דאס מוז מען אנטון א beanie הוט אדער א קעפקע. און איצט, לעסבישע מאדע אנטוויקלט זיך צוזאמען מיט אנדערע מאדע. לעסביאנקעס האבן שטארק ליב ארבעטן מיט הענט, למשל זייער מאדיש איז צו מאכן לאנגע באמבלדיגע אויערינגן צו זיך אדער ווי א מתנה צו באליבטע. זי קען זיין כמעט פון אלצדינג, אלץ קליינס וואס האט מען אין דער שטוב געפונען הענגט מען אויף אן אויערינג און אט איז עס. פון אלטן נייעס געדענק איך אז נאך די הויט זאכן זענען gay, און איך גלויב ס'קומט פון די אלטע אסאציאציע וואס איז געווען ארום צווישן gay און queer לייט און BDSM community. סאמע קלארסטע אילוסטראציעס זענען די בילדער פונעם לעגענדארישן קינסטלער. די הויט פאר queers איז אינגאנצן מין נייטראל אז איך זעה, סינטעטיש הויט איז די בעסטע אוודאי. אנצוגן גלויב איך זענען געווען אין לעסבישע גארדעראבן אויפן אייביג, אבער איצט איך זעה מיט פרייד אז זיי קומען צוריק צו ברייטע מאדע. Wow! איך פיל זיך ווי א מאדע בלאגערשע אן קלענסטן ערפארונג אין דער בראנזשע. סיי ווי סיי, צו זענען זיי אלע נישט אזוי סטייליש? איך בין א פאנאטקע. אט איז א משל פון לעסבישע פארשפארטע סיגנאלן מיין איך. צו הערסטו Girl in Red? אויב מען וויל נישט אדער קען נישט פרעגן די פערזאן אויף א ראנדעוואו איצט יא די צייט, פרעגט מען די מיינונגען פון בארימטע לעסביאנקעס און לעסבישע טעלעוויזיע סעריען צו זען איז די פערזאן טאקע קוויר, ווי וועט זי רעאגירן אויב זי הערט טאקע צו Girl in Red, מען מאכט א גאמביט, די אנביטונג צונויפצוקלייבן. וואס האב איך אויך דערוואוסט אז לעסביאנקעס קלייבן צונויף נאך דעם צווייטן date. אך יא, אלטע גוטע האמאפאבישע עלטערן. און די העטערא-נארמאטיוויטעט בכלל. מ'פרעגט אזוי ווי זיי שוין וויסן וועמען וועסטו ליב האבן. און די פערזאן האט נישט קיין סעקונדע געווארט, שוין זאג די אמת. שכוח. איך האף אז שוין מער און מער מענטשן וועלן קענען ווייטער נישט זיך באהאלטן. איך האף ס'וועט מער זיכער זיין. צום באדויערן איז דא אזא זאך ווען מענטשן גלויבן נישט אז דאס ערנסט איז ראמאנטישע דערקענטשאפטן צווישן מיידלעך אדער פרויען. אדער אנדערע ווער איז פאר געזעלשאפט א פרוי. אינגאנצן מיר פרויען און פרויען אפט זענען נישט מובטח ביי געזעלשאפט. יא וואס ערנסט קענען באשאפן צוויי מיידלעך די ציגעלעך די. ווער קען נישט אלע וויסן וואס זיי ווילן די קוקערס מיט פוסטע קעפ. יא, האמאפאביע און פרויענפיינס גייען צוזאמען האלטנדיג די הענט. שוין אסאך מאל געהערט און געזען פון אנדערע מענטשן, און ביי מיר איז געווען פארקערט, איך בין געווען פארליבט אין מיינע בעסטע חבר'טע, וואס אליין איז אן אנדער געי סטערעאטיפ מיין איך. יא, מען זאגט אז אפט פרעגן די פריינדינען צו האסט דו מיך ליב? אז זי איז נאר איין פרוי אויף דער וועלט. איך ווייס נישט פארוואס און איך ווייס נישט ווי אפט דער ענטפער קען זיין יא און ווי אפט טאקע. זייט איר נאך דא? Okay, אט איז די איבערראשונג ווידעא פון מיר, און מיך אינספירירט האבן ביסעקסועלע פיראט אדער bi pirate אדער birate TikToks. יא, פארגעסט נישט צו איבערלאזן אויב איר קענט, צו הילפיגע פראיעקטן וואס העלפן ארעסטאנטן, און שרייבט א קאמענטאר אויב איר האט דאס געטון, דאס וועט מיר אנהייבן מיין שטימונג. די לינקלעך זענען דא אונטער דעם ווידעא. יא. מיר געפעלט די סובקולטור אדער אפילו דער קנויל פון סובקולטורן און aesthetics, ס'איז זייער קרעאטיוו און שיין, און thirst traps זענען אויך שיין, און יא איך האב אסאך נייעס פאר זיך געפונען, די גאנצע געשיכטע מיט דער קווירער מאדע איז אזוי אינטערעסאנט, כ'האב נישט געוואוסט אבער פאר דעם coming out צו זיך אליין, זעלבסט coming out אויב איר ווילט, האב איך זיך טאקע אנגעטאן קוויר. נו, א טייל פון דעם איז זיכער די אלטערנאטיווע און פארמעלע מאדע פון punk rock און punk rock און hardcore hardcore און punk rock. אבער דאך, יא. נאכאמאל דארף איך זאגן אז מיט זיכערהייט זענען דאס געווען נישט אלע לעסביאנקעס, בי און פאנסעקסועלע פרויען און אומצווייגע מענטשן אויף דער וועלט, אבער נאר א ווינציגע טייל און די סאמע רעפרעזענטירטע אויף אינטערנעץ מיין איך. העי! איך האב Patreon און Instagram זייטלעך, איר ווייסט וואס צו טון און איר ווייסט וואו זענען די links. איך שאף שוין אן אנדערן ווידעא, ער קומט באלד, א דאנק פאר דער זעהן און זייט געזונט און בלייבט געזונט.